Nan dam cio maw? Nan tho ṭha cio maw? Ah, tuni caan zongah Bawipa nih damnak a kan pek i kannih CMC zumtu Khrihfa hna zong hi bantukin amah tlang thiang ah thangṭhat khawhnak caan ṭha, caan sunglawi ngandamnak a kan petu kan biak Pathian hmasa bik ah min thiang thangṭhat si ko seh. Kan zatepin kan rak dir hna lai i Pathian thangṭhatnak kan rak thawk hlan ah Baibal cacang pakhat te ka rak rel lai, thlacamnak ka rak ngei ta lai. Kan zatepin a dir kho kan dir hna lai. Kolos del thumnak cang 16nak kha si. Khrih bia cu nan chungah tampi in a fimnak he khan um seh. Fimnak in pakhat pakhat fimnak in pakhat le pakhat i chim u law i cawnpiak u. Thangṭhatnak hla, Pathian biaknak hla le hla thiang kha sa hna u. Pathian kha lawmhnak in hla in thangṭhat u. Kan relmi Baibal Cathiang kan biak Pathian nih thluachuahnak ram piak piak ko seh. Thlacamnak ka rak ngei ta lai. Kan biakmi kan Pathian, kan i lawm tuk hringhran tu ni tuzan lei caan ṭha Bawipa kan nih na fale hna zong hika na tlang thiang hmun dam le lawm tein na rak kan phakter lawng si loin atu ah Bawipa nangmah thangṭhat khawhnak caan ṭha na kan pek caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa tu ni kan in thangṭhatnak Bawipa na Thlarau Thianghlim Bawipa kan sin a rak leng ko. Bawipa na Thlarau Thianghlim hmunhma kan in pek ko. Bawipa kan in thangṭhatnak hi Bawipa nangmah sin a phami thangṭhatnak a si i cohlan awk tlakmi thangṭhatnak a si khawh nakhnga na Thlarau Thianghlim fim kan chim. Bawipa pumpak na fanu fapa pakhat cio kan nunnak Bawipa nangmah nih na Thlarau Thianghlim lam kan hruai ko. Kan caan kan zeizong vialte a thiang minung thiang chuah kan in chanh. Jesuh Khrih min thla kan cam kan biakmi kan Pathian. A pakhatnak bik ah vancung member kan si timi hlan Pathian thangṭhatnak hla lungtho thanuam tein sak ṭi ding kan in sawm hna. Kan ram kan i ral hruaimi kan si. Abraham, Moses he van hawi kan bang cang lai. Minung nih tial chommi lei member si lo. Pathian thinlung chungah thisen tial kan si Pathian thinlung chungah thisen tial kan si cang. Vancung member kan si. Vancung member kan si. Van nun ngeitu kan si e. Thangchiami maw kan si. Khrih he um dingin nunnak co chungah min tialmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Kan Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti. Bawipa Jesuh nih ka ra zau lai a ti. A mi thianglawr dingin chung chung in a ra lai. Chung chung in a ra lai. Cu ni kan phak tikah a vanmi thiang hna he. A vanmi thiang hna he. Thangṭhat zai na sa i Bawi Khrih he kan leng lai. Bawi Khrih he kan leng lai. Vancung member kan si, van nun ngeitu kan si e. Thangchiami maw kan si, Khrih he um dingin nunnak co chungah min thiangmi vialte cu Pathian innchungkhar ah member tling kan si cang. Abraham a Pathian cu ka Pathian a si. Abraham a Pathian cu ka Pathian a si. Sual man thihnak thong chung ummi ka si lio ah. Thong chung ummi kan si lio ah. Jesuh Khrih kan tlangbawi, thisen thawinak thawngin. Miluat fa ka si cang. Miluat fa ka si cang. Cu. Bawipa thangṭhat u. Amen. Kan taksa thinlung kan thlarau caah. Kan taksa thinlung kan thlarau Lawmhnak si ṭha caah. Bawipa thangṭhat u. Lawmhnak si ṭha Bawipa thangṭhat u. Van khi a ser i vawlei kha. Van khi a ser i vawlei kha u. Bawipa thangṭhat. Bawipa thangṭhat. Zing caan ah, sun caan ah, zan caan zongah Bawipa cu thangṭhat tuah, lunglawm in. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Bawipa fale nih Bawipa thangṭhat u. Amen. Amen. A pathumnak ah Cungnung Bik timi hla in Pathian thangṭhatnak hla kan rak peh hna lai. Pathian thangṭhatnak hla kan rak sa hna lai i hla kan sak hlan te ah kan nunnak cio Pathian sinah apnak ngei ta hna usih. Nifatin kan nunnak ah kan pawngkam in mithmuh lo thlarau thianghlim in a kan umpi, a kan bawmtu le a kan kilveng zungzaltu a si. Nifatin na nunnak ah na pawngkam ah vawlei nih a chuahpimi ngaihchiat khuaruahhar ngaihchiatnak tampi na pawngkam lio ah tuni caan tiang Bawipa nih damnak an pekmi hi amah thangṭhattu ding le amah tette ṭhatu si dingah Bawipa nih an duhpiak. Na nunnak Bawipa sinah ap law Thlarau Thianghlim sinah bawmh hal hna usih law Thlarau Thianghlim nangmah nih lam rak ka hruai. Nangmah nawl ngaimi si ka duh. Nangmah na nawl a zulmi si ka duh. Thlarau Thianghlim ka nunnak ah nangmah a ka uktu rak si ko. Thlarau Thianghlim ka nunnak hi Bawipa nangmah nih na duhning bantuk in ka hruai ko. Thlarau Thianghlim nangmah ka nunnak ka zeizong vialte ka nunnak hmunhma kan pek in thlacamnak ngei bu te nih hla hi rak sa ṭi hna usih. Ruahar Bawipa dawtnak Keimah tuahsernak in keimah tuahsernak in ka hmuh khawh lomi na vel thawng in a si. Jesuh kan kawl hlan in na ka hmu. Ka sining a ka cohlang. Ka sining tein a ka cohlangtu. Ka nunnak thlengtu Jesuh. Ka nunnak thlengtu. Pathian thangṭhattu fanu fapa nan zate kan biak Pathian nih a thar in thluachuahnak an pe ko hna seh. Kan pum caan hmannak kan run thawk hna lai. Kan hramthawknak ah Baibal ca kan run rel lai. Psalm number 95 pakhatnak. Ra u law Bawipa cu thangṭhat u sih. Kannih a kan khamhtu lungpi cu lunglawmhnak in hla in thangṭhat u sih. Thlacam hna u sih. A kan dawbiktu kan biakmi kan Bawipa le kan Pathian Bawipa hi na fale hna zarhkhat chung kan tlunlennak ah le sianginn kan kainak ah le rian kan ṭuannak lamnak kan hruainak kan kilven i nihin ni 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 thiang zong ah nangmah thangṭhatnak caan ah hi nung hi zat hi nangmah nih na kan pumh i nangmah thangṭhatnak caan ṭha na kan pek ṭhan caah kan i lawm tuk hringhran. Bawipa kan pumhnak zong kan thawk cang lai a hram thawk a lai a dongh in kan umpi hram ko tiah a kan dawbiktu kan biakmi kan Bawipa Jesuh Khrih patlawng bochan in thla kan cam Pa Pathian. Amen. Kan caan hmannak cu kei hi thawhlawm kholh le hlan le phungchim lai vui khat vui hnih ka run dir te lai cu lo dang cu kan bulletin ning tein nan run kan tiar piak nak lai hika lei in kan run i sawm hna. Atu cu zapi hla kan dir lai i zapi hla number 164 kha Pu Thawng Mang hruainak in kan run sa hna lai. Bawipa ṭihzah bun kan zapi kan dir hna lai. Bawi Jesuh a ṭum ṭhan tikah vancung ko kan ti lai. Zungzal in ceunak nih van in a tlak lai. Khamhnak a hmumi vialte vancung ah kan i tong lai. Mi nan au tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. A ceu bikmi zingka ah a thimi an tho ṭhan lai i Jesuh thawhṭhan sunparnak cu an lut lai. Vancung ah mah sinah a khamh ciami vialte an um lai. Mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Zingka in nitlak tiang Bawipa Jesuh ca tuan cio tuah u. A zaangfahnak sung bikmi chim cio tuah u. Cun kan nunnak ah dong i kan rian zong kha a dih tikah, mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, vancung ah an kan auh tikah, mi nan auh tikah kei zong ka um ve lai. Vancung khua i ummi kan Pa, na min upatnak um ko seh, na pennak tlung cang ko seh, Vancung bantukin leicung ah na duhnak tling cang ko seh. Pawcawmnak khim in nifa rawl kan pe ko sawh. Mi nih kan cung i an sual tikah kan ngaihthiam hna bangin kan sualnak kha kan ngaithiam ve tuah. Sualforhnak ah tel ve loin ṭhatlonak vialte chungin kan khamh tuah. Pennak nawl le lianhngannak le upatnak kha a zungzal na cungah um ko seh. Amen. Tuzing chawnghlan kan rel ṭi dingmi cu relnak pahra si lai tukforhnak. Cun Thlarau nih Jesuh Jesuh cu Satan nih rak tukforh awkah ramlak ah a kalpi. Khuachia cu a sinah a ra i, "Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun hi lung hi changreu ah canter hna ngat," tiah a ti. Jesuh nih cun, Cathiang nih pei minung hi rawl lawngin nunnak a si kho lo, sihmanhsehlaw Pathian bia tu a nunnak a si lai, a ti kha, tiah a ti. Khuachia nih cun Jesuh cu khuathiang ah khan a kalpi i a biakinn parpalek ah khan a chiah. Cun a thawh i, Nangmah cu Pathian Fapa na si ahcun vawlei ah hin hung zuang tuah, zeicahtiah Cathiang nih pei Pathian nih nangmah kong ah a vancungmi kha nawl a pek hna i annih nih an kut in an in cawi lai i na ke cu lung ah naa khawh lai lo, a ti kha, tiah a ti. Jesuh nih aa thawh i, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu hneksak hlah a ti ve kha, tiah a leh. Cun Khuachia nih cun Jesuh cu tlang sang ngaingaimi pakhat ah a kaipi i vawleicung ram vialte le a sunparnak vialte kha a hmuhsak dih. Na khup naa bil i na biak ahcun hi vawlei hi kan pek dih lai, tiah a ti. Cun Jesuh nih, Satan, va kal cang, Cathiang nih pei Bawipa na Pathian cu va bia law, amah rian lawnglawng kha va ṭuan, a ti kha, tiah a ti. Pathian nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Baibal ca ka run rel ta lai. Matthai dal ruk cang kulnak rungrul le cirik nih an ei khawh lonak le mifir nih an baoh i an fir khawh lonak vancung tu ah khin nan chaw cu va khong u. Caanṭha kan petu kan Pathian hmasa bik min thiang thangṭhat si ko seh. Bawipa sunparnak caah zeizong nakin Jesuh ka duh deuh timi si lai. Zeizong neitu nun ka ngeih hnu ahcun vawlei dawhnak hna nih ka zel hmanh seh. Thei duh ti lo, hmu duh ti lo, nun a ka hruai hnu cun Jesuh caah zeizong hi sunghnak ah ka ruah si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duh ding tlak tam hmanh seh, zeizong nakin Jesuh. duh deuh. Vawlei ka ca khenhchih in a ummi kei zong vawlei caah ka thi ve si. Tlaihchan tlak le duhding tlak mi zeihmanh a um ti lo. Zeizong nakin Jesuh hi dawt bik cun a za e. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duhding tlak tam hmanhseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zumnak ral hmasat hmasatu hna cu zeizong nakin Jesuh cu dawt bik in a cah tuar in a cah sung in an nun tiang an rak liam. Van ro laksawng an caah chiah cia in a um si. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeihmanh ngei lo mirum bik ka si. Leinomnak minthannak duhding tlak tam hmanhseh zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Zeizong nakin Jesuh ka duh deuh. Sunparnak Bawipa nih co ko seh. Kan chaw ca thlacam hna sih. Liangngannak khan Bawipa hmasa bik ah na min thilim thangṭhat ko seh. Tuzan lei caan tiang zong nangmah thangṭhat kho ding in damnak caan ṭha caan sunglawi na kan pek caah na cungah kan i lawm. Tuzan lei kan in thangṭhatnak ah thawhlawm in siseh, cheuhra cheukhat in siseh na sinah kan rak chuahpi cang. Nang nih a thiangmi raithawinak bang kan cohlan piak law petu vialte hna cungah na thluachuahnak thar tlung ko seh. Kan chaw, kan nunnak, kan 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 caan vialte nung thialam kan chan lunglawm biachim Jesuh Khrih na min thla ka cam ka Pathian. Nihin Bawipa thawh ṭhan ni amah thangṭhat dingin a rak chuak khotu member nan dihlak zumtu nan dihlak Bawipa nih a thar thluachuahnak in pe ko hna seh. Hawi thar donnak kan nei ta hna lai i tuzan le kan biakinn nih kan thawngṭha chim pa tel loin mu kan biakinn nih a voi khatnak bik a kan telpi khotu nan um maw zaangfahnak tein a hmai te rak kan chuahpiak tau law tiah kan nawl hna. Lunglawmhnak tampi kan nei. Tuzan lei a biakinn thiang i a rak ra khomi hi ngakchia in upa bik tiang minung 140 fai kan si. Kan member hi 320 kan si le a zat ceunak tlawm deuh vak kan ti la cu ti kan rak chuak kho. A rak chuak khotu Bawipa nih a thar le chuanak in pe rih ko hna seh. Chera cheukhat siseh a biakinn thiang i a rak petu nan dihlak Bawipa nih a thar le chuanak in pe hna seh. Bank in kuat nan duh si cun bank kan langhtermi te zong kuat khawh a si timi te kha kan van nolh ṭhan. Kan thawngthanhnak kha van zoh ko u law pekchanhnak lawng te si ko caah khan ti nanmah le nan lung nan i thleh ning cio te khan hika zong pekchanhnak te kan van langhtermi bank in peknak siseh thezara te sin zong khan pek khawh a si timi te zong kha van nolh ṭhan kan duh. Cun CE lei thawng thanh ṭhan kan duh le ti kan hnung zarh i kan thanh cia bantuk khan kan fale kha KG cha school kai duhmi kan ti ko la cuti Mangbawi te Sharon te a dangdang pawl zong kha KG siamah te kha ready an si cang. Nanmah lei nu le pa lei nih khan cha school ah khan ap nan duh ko si ahcun ap khawh an si timi te zong kha CE lei in thawng van thanh ta kan duh. Tuzan lei pumh dih khan te thladong EC meeting um lai caah khan EC upa dihlak si hna seh ruahnak petu pastor nan dihlak biakinn ah hin meeting kan nei lai timi te kha van thawngthanh ta kan van duh. Cun hmaizarh caan hmannak te zong kha van zoh cio u law hika zawn ten min tete zong kha nan van hmu cio ko lai. Pastor pa zong khan chawnh cia nan si ko lai. Pathian thangṭhatnak hmun ah nan rak chuah cio nak lai Bawi Khrih min kan in sawm hna. Nithum zan pumh zong kha punghman kan nei peng. Nithum zan pumh zong kha pumh hruaitu khan Pu Biak Hu Lian si lai i thawngṭha chimtu kha kan pastor Reverend Thawng Kung si te lai. Tuzan lei Chin Hau le Biakinn ṭawan cia kha John Group nan si te lai. Amah ṭawan cia si lo i zaanghlei a chuahtu hika zawn in kan hawi simi sang ramhmun sang kha zong kha na cungah lunglawmhnak tampi kan nei. A fel bak anih he a ṭawan cia si lo zong Chin Hau a kheng to lei thawh peng amah bantuk a ho paoh zaanghlei cuai cuai usih law timi te zong kha van chim ta kan duh. Cu vial cu kan thawngthanh khomi si seh law kan hrelh sualmi si cun chairman sin pe khawh ṭhan kan i zuam te lai. Lunglawmhnak tampi kan nei. Hello. ပြုံပြုံလေးနဲ့အမှုတော်ဆောင်ကြမယ်ဆိုတဲ့သရှင်လေးနဲ့ခွန်အားပေးရှင်ပါတယ်။ ရှိုးဘက်ကစောင်းနေ ပြုံပြုံလေးနဲ့မူတော့ဆောင်ကြမယ်ကြံကြနဲ့တို့ချင်ခင်ရှိတဲ့ခင်ရဆိုင်ကတို့ရဆောင်ပြီးနေနာခီတော့တွေအခက်ခဲများလဲတွေ့ကြုံလာရမယ်စိတ်တမကြနဲ့တို့ရှင်ခင်ရှိတဲ့ခင်ရစင်ကောင်းတို့သေဆောင်ပြီးလင်းနာခီတော့တွေမူဆောင်မယ်။ ရှုံးရမှာမို့ ရှင်ဘုခင်လေးတို့တွေထားကြပါစို့။ ကိုယ်တော်ချစ်တော်ဒီသိုးလေးတွေလင်းတရားရစေဖို့ တကတန်ရာတန်ချက်တွေလူသားတွေပြစ်လို့ပို့လေဒါကုန်သိရှိတဲ့လူတွေမြောက်များစွာငရဲသို့သွားရမှာမို့ ညီကိုရင်မောင်မရှင်တွေတင်ကြည်ရလာလေဘူလောင်တဲ့ဒီငဲမလေးလွတ်မြောက်ဖို့တို့တွေကြိုးစားပါစို့။ ပြုံပြုံလေးနဲ့မူတော့ဆောင်ကြမယ်တို့ရှင်သခင်ရှိတယ်တင်ရစကကောင်းတို့သေဆောင်ဒီနာခီတွေတွေ့အခက်ခဲများလဲတွေ့ကြုံလာရမယ်စိတ်တမကြနဲ့တို့ရှင်သခင်ရှိတယ်ခင်ရတဲ့ကောင်းတို့သေဆောင်ပြီးခင်ရမှုတော်တွင်မူဆောင်မယ်ဖျားတဲ့ကောင်းကြီးပြပါစေ။ Thla kan cam hna la. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. A thiang, a thiang. Vancung khuami kan Pa nih min thangṭhat si ko seh. Ka Pa ka Pathian Bawipa nangmah nih tuzing ni ceu ṭha damlawm te na kan phakter i tuchun caan zongah Bawipa na biakinn thiang ah na fale minung hi zat na kan phakter caah kan i lawm. Na min kan thangṭhat ko. Ka Pa ka Pathian Bawipa nangmah cu zeizong vialte ti khotu na si. Damnak neitu a neitu na si Bawipa. A ṭhawngmi Pathian Bawipa nangmah na si i Bawipa ka Pathian nangmah nih na fale minung hi zat vialte biakinn na kan phaktermi hi Bawipa nangmah thawng a si zia hi Bawipa fiang tein ka hngalh. Cu lawng zong si lo ka Pa ka Pathian Bawipa rian ruangah siseh Bawipa zawtfah dam lo ruangah siseh biakinn thiang a rak phan kho lomi zong minung tampi an um lai. Bawipa nangmah tu nih an thinlung ah bia ruah hna law Bawipa nangmah sin phak a duh lomi hna zong nih hika na biakinn thiang phak duhnak thinlung an ngeih khawh nakhnga Bawipa nangmah na thiang thlarau in bia van ruah hna law ka Pa ka Pathian cu lawng zong si loin a dam lomi hna zong nih Bawipa damnak an hmuh khawh nakhnga Bawipa thinlung lei siseh taksa lei siseh thlarau lei siseh dam lonak a phunphun a ngeimi hna zong an um ko la kan hmuh kan theih lomi zong an um ko la Bawipa nangmah nih damnak pe hna law lamhruai hram hna law kilveng hna law zohkhenh hna law nangmah nih umpi ko hna tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin Bawipa a bikin tu ni thlacam ca mi ummi cu Bawipa Opi dong i fapa Bawipa Stephen zong Bawipa tu hi a thluak lei ah thi um tikah Bawipa operation tuah ding hna a si. Bawipa ka Pathian hi a dam lonak hi Bawipa nangmah cu damnak neitu na si. Hi na fapa hi Bawipa nangmah nih na dawt tukmi a si bantukin Bawipa a nunnak ah Bawipa van zuar hram law hi operation tuah dingmi vialte siseh doctor te hna zong mangin Bawipa nangmah van i phuang ṭhan law Bawipa damnak tlamtling a hmuh i cuticun khua lei ah nu le te Bawipa u le nau te dam tein ton khawhnak kha zong Bawipa nangmah na serpiak law lam hruai hram ko ti zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng si loin kan unau le hna a simi Bawipa thonginn chung ummi hna Bawipa nangmah nih umpi hna le lam hruai hram hna law a rohlan hrimhrim ah kan sin i Bawipa an phak khawh i na biakinn thiang te zongah Bawipa nangmah thangṭhatnak caan ṭha kan neih khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih lam hruai hram hna law thonginn chungah Bawipa nangmah nih bia ruah hna law Bawipa nangmah tu nih na thlarau lei ah kar an hlahnak dingah fimchimtu ah van si hram seh. Thonginn chung umnak ah nangmah tu nih na bia thiang in Bawipa ruah ko hna tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin nau ngei dingmi kan member minung panga an um. Bawipa hi hna zong pumlawng chung pumlawng lo te um lio tikah Bawipa an pum chung naute zong Bawipa nangmah nih ven him piak hna, damnak pe hna, zohkhenh hna, an kut ke tlamtling tein Bawipa mithmai ṭha te kan hmuh khawh nakhnga zong nangmah nih thar thluachuah rih ko hna tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si lo siang kaimi siseh, rianṭuanmi kan zate si hna seh, Bawipa nangmah nih An duh an herh ning cio Bawipa umpi hna law thluachuah hna law thiamnak pe hna fimthiamnak a cawngmi nih thiamnak pe hna rian a ngei lomi zong si hna seh rian nangmah nih pe hna Bawipa nangmah nih umpi hna lamhruai hram ko hna tin zaangfah kan nawl ṭhan rih. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin visa ngei lomi ca zong ah thlacam ka duh. Bawipa visa zong nangmah kha kan visa ṭha bik ah van si law Bawipa nangmah nih venghim ko hna tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin kan khua kan ram ca thlacam ka duh ṭhan. Bawipa kan khua hi kan ram hi Bawipa zeitik ah Zeitik ah Bawipa luatnak kan hmuh la? Zeitik ah a hmaami democracy kan hmuh la ti hi fiang te kan hngal kho rih lo. Zeitik tiang dah caan a rau rih la kan hngal kho rih lo. Bawipa, hi chungah hin thinlung ba ngai le lungrethei ngai in khua kan sa hna. Ka Pa ka Pathian Bawipa, nunnak zong tampi a luang cang, thisen zong tampi a luang cang, nunnak zong tampi a thimi an um cang hna. Kan mino kan pasal ṭha ṭha hna, Bawipa inn lo ṭha ṭha hna, Bawipa a liam cang, a dih cang. Ka Pa ka Pathian hi a sawsawh si hrimhrim hlah seh. Bawipa nangmah nih a rauhhlan hrimhrim ah Bawipa luatnak kan pe law kan ram hi Bawipa a hmaanmi democracy ram kan siter ko tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin Korea ram ca zong ah thlacam ka duh. Korea ram zong hi Bawipa atu hi an tamra cu an ṭaih khih lio si caah Bawipa zei lawh lai kan thei kho rih lo. Bawipa Korea ram zong kan umnak hmunram a si bantukin company rian zong hi Bawipa atu hi a tlawm lio te a si bantukin Bawipa rian zong hi Bawipa nangmah nih van tamter ṭhan law ka Pa ka Pathian rian ngei lomi hna zong rian van pe hna law Bawipa hlan a sining bantuk te rian te zong a kal khawh nakhnga nangmah tu nih thlaw kan chuah hram ko tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian cu lawng zong si loin nangmah nih Bawipa biakinn zong hi kan ca ṭha bik mi te na kan chiahpiak ko tiah ka zum ko Bawipa kan kawl cuahmah lio a si. Biakinn zong hi Bawipa kanmah caah a ṭha na timi te kha Bawipa a kawltu hna cung zongah Bawipa nangmah nih van i phuang law Bawipa rohlan hrimhrim zongah nangmah nih rak kan pe law cuticun biakinn te zong kanmah tein kan i neih i kan duhning te kan hman khawh nakhnga zong Bawipa nangmah nih tharnthlaw kan chuahpiak hram ko tin zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa nang cu zeizong vialte ti khotu na si. Kan duh kan herhmi vialte a hngal dihtu na si. Tlamtlinnak a petu na si. Bawipa cucaah cun nangmah nih tlamtlinnak kan pekpiak hram ko. Cu lawng zong si lo Bawipa kan Khrihfabu nih missionary kan i ngeihmi zong hi Bawipa atu hi kan tuaktan cuahmah lio a si. Bawipa nangmah tu nih siate hna zong hmang hram hna law Bawipa nangmah nih hi kan i tuaktanmi vialte zong nangmah tlamtlinnak kan pek hram ko tin zaangfah kan nawl ṭhan. Bawipa cu lawng zong si loin kan Khrihfabu hruaitu pa vialte ca zong ah thlacam ka duh. Bawipa kan Khrihfabu hruaitu pa vialte hi Bawipa nangmah sin a phami kan si hi a herh. Nangmah kan in hngalhmi si hi kan herh. Bawipa minung menmen i pumsa menmen ai pemi si hlah u sih. Taksa thinlung thlarau in ai pemi si hna u sih law Bawipa cuticun Khrihfabu a dawmi le Bawipa member vialte zohkhenhtu ding a si bantukin Bawipa nangmah nih thlarau lei ah siseh Bawipa nangmah nih ṭhawnnak pe hna law an hmuh khawh lomi an theih khawh lomi vialte zong Bawipa nangmah nih theih khawhnak pe hna law nangmah nih lamhruai hram hna law cuticun nangmah nih chitu thu hram ko hna ti zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa cu lawng zong si loin atu ah Bawipa thlarau lei in kan pa bik a simi Reverend Abraham Sang Nawl zong kan sinah dam tein na phakter kan i lawm tuk. Bawipa nangmah na van kan thlahpiakmi a si bantukin Bawipa nihin ni tuchun zongah Bawipa a thawngṭha bia kan ngaih ṭhan cang lai. Bawipa hi na fapa mangin Bawipa taksa thinlung thlarau a dam lomi vialte nih damnak kan hmuh khawh nakhnga Bawipa nangmah nih ṭhawnnak kan pe hram rih law Bawipa cuticun hi na fapa hi Bawipa hmurka nangmah nih hmang hram law hika in van i phuang hram law nihin ni chun thengtheng te hin Bawipa na thiang thlarau hi Pathian hi va kan theihter ṭhan rih law nangmah nih Bawipa van umpi hram rih law Bawipa cuticun pakhat cio nih hlawknak kan hmuh khawhnak ah Bawipa nangmah nih thar thlaw kan chuahpiak hram ko sawh ti zaangfah kan nawl ṭhan. Ka Pa ka Pathian Bawipa nangmah cu Bawipa cungnung bik lian ngan bik na si zia kha fiang tein ka hngal. A ṭhawngmi Pathian na si zia kha ka hngal. Bawipa nangmah cu mithi zong a thawhter khotu na si kha ka hngal. Cucaah cun ka Pa ka Pathian hi na fapa hi van hmang hram law van phuang hram rih law na thiang thlarau van khahter ṭhan rih law hi ka ai pummi vialte nih Bawipa Bawipa damnak taktak tling kan hmu i thinlung thlarau lei a khatmi ah kan si khawh nakhnga hrim ah nangmah nih tharnthlaw kan chuahpiak hram ko sawh tiin na kut thiang chung chan buin thihnak tho ṭhami Fapa Jesuh Khrih min lawng bu kan hal Pa Pathian nung. Amen. A hlei tein caan tenh kan run duh i lunglumnak bia chim a kan chimpiak tu dingin kan church pastor Reverend Thong Kung kan i sawm. Lunglawmhnak te kha kan hun peh ṭhan ko lai. A ruahzia kan thiam u ti kha zaangfah nawl kan in duh hna. Nihin i Pathian nih kan sin i a rak thlahmi kan sayapa hi zapi nih kan theihmi a si. A thawngṭha tampi kan ngeih cangmi a si. Denmark in a rami a si i Reverend Abraham Sang Nawl ti kha Monica pa ti kha ho paoh nih kan theihmi a si. I hika hin amah program tein a rami a si natein kan sin te ah caan a kan hmanpi. Pathian nih a phak hlan in a phan lai ti kha hika ah zingku nu le pa zong nih sinin thawng kan theih. Sia Cung Bawi zong nih thawng kan theih tikah kan sin te caan a hmang kho hnga maw ti kha sadu kan thah i amah zong nih a phak le cangka in lungtling tein a kan cohlan. Atu bantuk tein zahan zan in thawngṭha a kan chim, tuchun tuzan lei caan zongah thawngṭha a kan chimh lai tikah siapa cungah lunglawmhnak tampi kan ngei ti kha hun chim kan duhmi a si. Zapi nih kan theihmi a si ko. Hi bantukin Bawipa nih kan Laimi lakah a hmanmi kan nu le kan pa ah an hun si tikah Pathian nih a hman cuahmahmi hna thlarau mi hna nih kan biakinn te an kan lamhpiak i thla te an kan campiak i zumtu fale hna sin te ah caan a kan hmanpiak tikah hin kan hmurka in lunglawmhnak kan chim cawk hrimhrim lo, a chim kan thiam lo. Bawipa tu nih thluachuahnak pe hram seh law hnulei caan ah a tlu a rilmi vialte a kan tungmertu Pathian sinah a kan phakpitu kan pastor kan saya a si i hmailei caan zongah Pathian tu nih a nunnak thluachuahnak pe chin ko seh ti ka CMC Khrihfabu zong nih lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. Malaysia te ah caan a hmang i Korea i thlacam i caan hman caan tawi te a ngeihmi chung te ah kan tincomi caan sunglawi te khi a si. Dam te um ahcun thaizing a kir ṭhan lai. Japan lei ah a kir lai. Cu dih cun Malaysia a kir lai i Malaysia in Denmark ah a kir ṭhan te ding khi a si. Nithum ni a phan i nili ni zong Sia Cung Bawi nih thlacamnak tlang te ah kan kalpi lai ti kha a kan sawm tikah keimah siseh Reverend Sui Lian Kam siseh kan zul kho ve, caan kan hmang kho ve. A langhlat in kan thinlung in hawikomhnak a ngei ciami kan upat kan ṭihzahmi kan sia a si i mipum tein i tonnak le ṭhutdir ṭinak, biaruah ṭinak, thlacam ṭinak kan ngeih tikah hin zeitluk khin dah Pathian mifa an sinak, kan nu le kan pa taktak an si ti kha mithmuh in kan hmuh tikah hin upatnak hmaizahnak tampi kan ngei. Bawipa tu nih ngandamnak pe chin ko selaw ti kha hun chim kan duhmi a si. Nihin kan hmanmi caan hi a voikhatnak siseh law na thinlung te ah kan chiahpiak hram law hmailei caan zongah khual na tlawn pah te tite khin hika CMC ka fale ka naule te hi zumtu hna te hi thla campiak ve ning tiah aa tenh thiam a si ahcun na thinlung te kan tenhpiak hram ko ti kha hika hmun te hun chim kan duhmi a si. Zeicahtiah hika ah kan chim lengmangmi na kan hngalh ciami kan si. Korea ummi cu rian a ṭuanmi sianginn a kaimi kan si i kanmah nawl in khonh lak khawh a si lo, caan ngeih khawh a si lo i kum khat ah voikhat te camping kan ngei i cu te hmanh cu nithum nili te khi a si. Ahohmanh hi kan nu le kan pa nih an sia an kan herh zongah hin kanmah nih caan a pe khomi khi kan si lo. Siaherhtu tampi Bawipa nih a kan pek ko. Kan caan kan sining ruangah atu bantukin Pathian mifa hna nu le pa hna hawikomhnak kan ngei kho lo. Atu bantuk tein zarhpini te a kan hmanpimi hna hi kan caah cun thluachuahnak nganpi ah khin kan ruah. Pathian nih kan sinin van mithiang nih a kan thlah ti tluk khin kan ruah i atu bantuk tein hmailei caan zongah Bawipa nih khualtlawnnak an serpiak ṭhan tikah na thinlung tein kan chia hram u law hika ah atu cu nangmah lawng na si i Monica nu zong hika hmun te ah thla kan campiak ve selaw sia kan herh ve selaw ti te kha hika Khrihfabu te nih zaangfah nawl kan duhmi a si. Serem tein pathum a tling rih lo i a sau lei chim paohpaoh kha kan duh i zahan zan zong Chin House ah kan i pum i voi dang ah cun pahra hrawng ah kan dih tawnmi khi a si. Pahra le cheu tiang kan i pumh zong ah khan a sau kan ti lo i sarem tein le thatho tein a ngaimi ka ah kan hun si tikah tuzan lei zong hi sau deuh te zong in caan kan lak piak ko law suimilam pakhat fai cu caan lak khawh a si ko ti te kha hika hmun tein zaangfah nawl kan duhmi a si. Siapa kan i lawm tuk hringhran ko. Bawipa tu nih ram le miphun caah kanmah sin i dawtnak i na ngeih i caan na hman bantukin hmailei caan zongah na phaknak kip ah na lamhnak kip ah Bawipa nih thluachuahnak in pe selaw ti te kha lunglawmhnak hun chim kan duhmi a si. A dang pakhat te hun tenh ta ka duhmi cu nihin hi member ca i thlacam thlakhat voikhat zarh dong paoh i thlacamnak kan ngeih tawnmi te khi a si. I kanmah thawngthanh le kan upa kan i pehtlaihnak ah chambaunak a um sual kho men i zaangfahnak tein kan ruat thiam u law kan chimmi cu a zarh thumnak ah khan i pumhnak le biaruahnak le thlacamṭinak te khi ngei si a zarh linak ah hika ah thlacamnak hi ngei u si ti te kha kan timi a si i a phankami nih cun kan theih khawh lai lo caah khan zaangfahnak tein hika ah kan u le kan nau an phak tikah member luh an duh caan te kha a zarh thumnak ah upa he biaruah i a zarh linak ah thlacamnak a si timi te kha cun thlacam lawng kha si loin min cazin le zeimaw zeimaw a herhmi te kha catlap ah ṭial a haumi te kha a um i kha te kha nan kan ruah sual nakhnga lo nan kan theihthiamnak lai hika hmun te hun chim kan duhmi a si. Zeicahtiah hnulei caan ah member ka lut lai tiah a kan ti i ṭha tein kan i chim. Pulpit cung kan kai hnu ah anih kha tlaipi a hun phak tikah caan kan hmang kho ti lo. Cu tikah atu tiang hi kan sin ah a lut lo. A thinlung nuam lo hna si hnga maw ti kha phone voihnih voithum kan chawnh nain a tlam a tling lo i zei kan ti hnga kan ruat thiam u law hika te ah a ṭha bik in hmunkhat te kan um kan ṭhu ṭi hna lai, Bawipa kan thangṭhat ṭi hna lai, sarem tein u le nau lawng te kan si ko ti te kha zaangfah nawl kan duhmi hna si tampi ka lawm. Nihin ni kan caan hmannak a hramthawk in thlacamnak lei in siseh, chawnglang relnak in siseh, zapi thlacamnak lei in siseh, hla lei in siseh, awdawh a kan sakpiaktu mino zeitik caan ko ah hin hihi hla hi an cawn hnga ti awk tlak in hi tluk Korea busy lakah very busy in Korea sinate an aw hi a ṭha peng mi hi an ca hrimhrim ah biatak tein thla kan campiak hna usih. Atu caan cu thlarau lei in kan pa a simi Reverend Abraham Sangnawl kan sawmnak a si lai i hi kan siapa a innchungkhar vun zoh tikah hin an nu Monica nu hi an hi Denmark an um. Monica nu khi USA ah pastor tuan. An hi international ah a vak i Pathian bia a aupitu si. I YouTube le Facebook zong khin va zoh u law Gospel Ministry International timi khin phung an chim lengmang i thlacamnak zong an ne phunphun in kan tuahpiak i ka zong khin va len khawh zungzal a si. Atu caan cu thlarau lei in kan pa thawngṭha chim ding in zapei beknak in sawm hna usih. Hallelujah! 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 Bawipa nih sunparnak co ko seh. A sunglawi tukmi ni le caan cun Pathian dawtmi fanu fapa Korea a ummi ka dawtmi Lai miphun Chin miphun hna he hmunkhat te ah kan van i tong ṭhan i hika ah kan pastor le kan pale hna nih an van chim cang bantukin kei zong hi hika hmun van rat hi a ṭam in ka ṭammi si i saduh ka thah i Pathian sinah thla ka cam lengmang mi si. Sihmanhsehlaw a phunphun ruangah ka van ra kho lo. Kum 2000 le kum 18 lio ah hika Satan Pastor Satan Mang a ṭuan lio ah khan zeisi zongah Korea Doctor Zong Ki Chu te thlacamnak tlang ah thlacam ka duh i nangmah nih Khrihfabu nih khawsa nan ka ṭial piak kho hnga maw ka ti i hi CMC Khrihfabu min in an van ka ṭial piak. Sihmanhsehlaw Bawipa nih a rem lo a ti maw asilole Satan nih a ka kham dek ka thei lo, visa ka hmu kho lo i ka ngaihchia ngai. Makhannak khan ka van ra kho ti lo. Ram sinak kan neih hlan kha si. Ram sinak kan van nei ko cang nain zei dangdang rian tete ah kan buaibai cah khan ka van ra kho lo i atutan hi Malaysia ah Bual Christian Fellowship nih camping le crusade an van kan sawm i ka cun ka rak ra. Monica nu zong kha CEBC ah Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun te Khrihfabu ah pastor ṭuan i atu hi a kum thumnak si cang. Keimah sinah a van i dinh lio te si i zei si zongah van ra ve law Malaysia kan rak um ṭhingnak te si i kan kut ṭholh hna kha kum 20 si cang le kan ṭhang deuh mi si kan thau deuh dek si kan i tet ngai cang le a thar in kan siam ṭhan la ka ti i a van ra. Kan pahnih tein caan karlak ah hika hon hi kan van i tim i hika ah kan udim te zong cun kan nau cung bawi te zong kan van chawnh dih hna. Sihmanhsehlaw ruah lo pin Monica nu kha a dam lo i a khuh cumpi tlangrai in a ton i thawngṭha zong a chim kho tuk lo i anih kha Denmark lei ah a ka tlun tak. Keimah utu kha nan sin te ah ka van phan hna i i kai lawmh tukmi cu keimah zong atu hi pastor Denmark ah ka ṭuan cuahmah. Cun hmunkip ka kip ah Bawipa nih a thawngṭha phuang ding a kan kal a kan kalter i cu ṭin a sisin suai cangmi caan i pek hi a har tuk. Sihmanhsehlaw hika ah bupi nan sa ko nain nizan zong nan caan nan ka pek. Cun atu zing hrimhrim ah Sunday hi tluk i caan a sunglawimi kan pale hna nih caan nan van ka pekmi hi kai lawm tuk. Kei ka caah cun thih thlak bak sa ko ti kha van chim ka duh. Vancung zongah kan chim te hna la, Jesuh ka ton tikah CMC Khrihfabu nih caan an ka pek le tiah Bawi Jesuh sin zongah chim bak hi tu hi ka lung chuak cang. Bawipa nih sunparnak co ko seh. I fa pahnih kan nei. Kum 90 le kum 4 ah khan 90 le kum 4 ah Malaysia Malaysia ka phan. 90 kum 3 ah CCOC ka kal i CCOC ka kalnak in Rengkun ah ka rak ra i Rengkun in Malaysia ka phan. Kum 11 ka um hnu ah Monica nu he kan i um i kum 2004 February ni 5 ah Denmark kan phan. Atu hi Denmark kan umnak kum 20 le kum 1 hrawng si ve cang. Denmark kum 5 kan um hnu ah Bawipa nih a ka auh i cu tete cun kum 2008 in nihin ni tiang Bawipa rian te ah kei zong kai tel kho ve. Fanu Monica kan nei i atu hi kum 20 si ve cang. Tukum university kai ve lai. Cu khawh cun Vic Tha kum 18 si, atu hi khualei kai lio cuahmah. Bawipa nih fa pahnih te an kan pek. Fa pathum pali neih kan duh ko nain Bawipa rian ruangah kan nupa tein kan i zul i fa van neih ah khan cun kan nupa te khan thawngṭha chim kha stop ding kan si caah thla kan cammi cu Bawipa hi fa pahnih te u tu hi nangmah nih kan kilven piak law thlarau fa u tu tampi kan pe ko kan ti. Hallelujah. Fa pahnih te Bawipa nih taksa fa kan pek i thlarau fa u tu cu Bawipa nih tampi New Zealand, Australia, kanmah Europe, cun a bik in USA, USA khi Bawipa nih a kan pekmi ram si i kum khat ah Khrihfabu 26 te hna khi kan kal i Bawipa nih thlarau fanu fapa tampi a kan pek. Cu te cu nihin ni ah kan ṭuanmi a si ti te kha van chim ka duh. Kan i hmuh kan i ton tikah Monica nu le pa har kan te law cun hika ah kan chairman nih chim cang bantukin Gospel Ministry International khi hika te hin rianṭuan hawi he hna kan tuahmi si i hla kan tuah hla kan chuah peng. Cun kanmah nupa lawng si loin hika ah Lai lei ah kan pa le Reverend Dr. Tuan Piang Thang te, Reverend Thang Hre te, Dr. Siang Chin Tial te hei ti bantuk khi speaker pawl nih khin zarhchiar te thawngṭha kan chimh. Tukum u tu hi cu khual ka tlawnnak ah ka van tawlrel manh lo. Cun Sangau ah khin zung kan hlan i Reverend Dr. Duh Sang, Reverend Nelly Lai Uk, Reverend Lian Chawn, cun Pastor Borku le Saite Pu Siang Mang anmah he khan rian kan ṭuanṭi hna i US ah Khrihfabu le suhsi tuahmi company neimi tete kha rianṭuan kan sawm hna le kha a kan bawmhmi te khan Mizoram lei ah kanmah Laitlang ah ralzam bawmhnak zong kan tuah i gospel ministry zong ah khin rak kan leng peng u law thawngṭha tete zong kha rak ngai peng u ti zong kha sawm ka van in duh hna. Kha zei si zong ah atu hi kan bulletin kha nazi pahnih in pali tiang sile pali le hleinga hrawng hrang ah dih usila a tlai tuk lai maw? Korea cu caan he a ummi nan si caah khan keimah zong hi caan ka upat tuk ko. Asinain saupi cawhhrup in thawngṭha kha chim kan duh hna, tette zong khan kan duh hna, hmuhsun ton har si caah khan kum 15 hrawnghrang Bawipa rian kan ṭuannak i kan cung i Bawipa a ṭhatnak vialte kha kan chim cawk lo nain zeimawzat te kha hrawmh ka van in duh hna i zei si zongah pali tiang kan i zuam phot lai i thlacam piak te zong kha kan duh hna caah minute 15 kha Bawipa nih a ṭha ti si cun keimah te nih bonat ka van i pe te lai. E Pathian kan thangṭhat ta tuah hna lai. Hla le music tumtu kha zaangfahnak tem van chuak ko law Khrihfabu 41 kha Khrihfa hlabu 41 kha van kau law kan dihlak in hmunkhat te ah Pathian kan thangṭhat ṭi ta tuah hna lai. Kha kan dihlak dir hna usih. Hla le vei kha rak chuak law. Hika hin Bible ca pakhat tein ka van rel ta hmanh lai i Salm 134 relnak pahnih van ka zul ta tuah u. Thlacam in a biakinn chungah nan kut thler u law Bawipa cu thangṭhat u. Thlacam in a ti a biakinn chungah phundang chim ahcun thlacam in CMC biakinn chungah nan kut thlir u law ti kan kut thlir tuan hau sih. Zeitindah ti Bawipa cu thangṭhat u. Hallelujah. Pakhat in ka van rel ṭhan lai. Salm 47 relnak pakhat in Salm 47 relnak pakhat in Salm 47 relnak pakhat in van ka zul ta u mi vialte hna lunglawm in nan zapei beng tuah u. Van beng tuah hna usih. Amen. Thla dawhdawh in Pathian cu thangṭhat u. Van ka zul u. Cucaah kutbengh timi kutthlir timi te hna hi aho bu ta zong si lo, aho Khrihfabu ta si lo, aho te chungkhur khar ta zong si lo, Monica nu le pa ta si lo, Sa Thawng ta si lo, Sa Lian ta si lo, kan dihlak in mi vialte hna te ai kei cu Korea um ka um le mi vialte hna sinah kai tel lo kan ta kho maw? Ta kho hlah. Mi vialte hna lunglawm in nan zapei beng u law a biakinn chungah nan kut thlir law Bawipa cu thangṭhat u. Hallelujah. Bawipa Pathian na tuahmi thil vialte. vialte hi ka ruah tikah ka lung nih a phan lo. Ka khamhtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Kan dihlak in kut thlir bu in Bawipa thangṭhat tuah hna usih. Kan kut kan thlir tuah hna lai, a thlir khomi Bawipa kan thangṭhat hna lai. Thangṭhatnak he Khrih nih a rat ṭhan tikah lawmhnak inn ah cun a ka kaipi lai. Khi tikah a hmaiah kun in ka biak lai. Pathian na biak ngannak kha ka chim lai. Hallelujah. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Ka khamtu Bawi, nangmah kan thangṭhat ko. Zeitluk in dah na lianngan ko. Amen. Kan dihlak kan ṭhu hna lai. Cuti siah cun Pathian bia kan i ruah dingmi kan van rel hna lai i Genesis a ngan 22 a hme 15 in ka van rel lai. Genesis a ngan 22 a hme 15 in Bawipa vancungmi nih Abraham cu vancung in a voihnihnak a run kawh ṭhan i keimah nih keimah min hrimhrim in biakamnak ka ser lai. Hihi Bawipa chimmi bia a si. Fapa pakhat te lawng na ngeihmi kha pek sian loin na ka um lo caah thluachuahnak tampi kan pek lai. Van i arfi zat le rilikam i theset zat khin tefa kan pek lai. Na tefa nih cun an ral kha an tei hna lai. Cun vawleicung miphun vialte nih na tefa hna thluachuah ka pek hna bantuk hin thluachuah kan pe ve tiah an ka nawl lai. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si, a ti. Zaangfahnak tein van ka zul tuah u. Hi vialte cu nangmah nih ka nawl na ngaih caah a si, a ti. Pakhat tein ka van rel ṭhan lai. Galati a ngan pathum. Galati a ngan pathum a hme pakua in Abraham nih Pathian kha a rak zumh i thluachuahnak a hmu. Cu bantukin Pathian a zummi paoh cu Abraham bantukin thluachuah an hmu ve. Abraham nih Pathian kha a rak zumh i thluachuahnak a hmu. Cu bantukin Pathian a zummi paoh cu Abraham bantukin thluachuah an hmu ve. Kan Cathiang relmi a thar in Bawipa nih thluachuahnak kan pekpiak ko seh. Atu zanlei i kan i hrawm dingmi cu nawlngaihnak, Abraham nawlngaihnak thluachuah ti tein tette khan le thazaang pek ka van in duhmi hna si. Cuti si ahcun Pathian bia ah kan van kal colh ko hna lai i Abraham kong hi ka duh tuk le Abraham nih zeitluk in dah Pathian nawl a ngaih i zeitluk in dah Pathian ai bochan i Pathian a zumh ti hi Abraham kong ka rel ah hin thazaang tampi kai lak i ka min hi Sang Nawl a si i Sialam khua ah a chuakmi ka si i ka pa nih kum thum ka si hin a ka thih tak i kei hi ngakṭah fate ka si. I Pathian rian ka van ṭuan hin ka thinlung ah a um tuk mi cu ka nupi nu hi Sarah Ngun Doi Fom a si. Kei hi Sang Nawl ka si i Pathian rian ka ṭuan caah hin Bible min hi pakhat paohpaoh cu vai ah kai pek ve ko la ti kha ka thinlung ti khan um peng. I cu i ka thinlung a ummi te zong cu Abraham hi ka thinlung a um peng. Asanain ahohmanh ka chim bal hna lo. Kum thong hnih le kum 18 ah khan USA Charlotte khua crusade Monica nu he kan tuah i thawngṭha kan chim i kan cawlcang le kan um tu dan kha an chairman pa nih khan a rak ka ngiat ziar. An chairman pa hi Pathian duh tukmi si i cu ah an ka timi cu pulpit cungah nihin ni thokin Reverend Sang Nawl hi Sang Nawl ti lawng sa ti la lo, Abraham sa cang la ati. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Kan min ah khan Abraham a ka chap cu. Abraham a van ka chap bak khan chairman pa, nangmah na chim hlan in pei Abraham sak kai duh tuk cang cu, atu cu na van chim bak le ka lawi bak in Abraham kai sak colh la ka ti i ka min ah Abraham Sang Nawl kai ti. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Kan fapa Victor nih, ka pa, nangmah hi Abraham na si cang le ka nu zong Sarah a si le fa pakhat nei ṭhan u law Isak kan sak la ti le atu hi Monica kum Monica nu kum 46 si cang le fa van neih kha fawi ti lo, zeiti pung san khin dak van tuah usala Isak sak rumro hi ka duh cang. Hallelujah! Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham kong hi ka rel fate ka nun a ka suk tuk. Bible ca cun a ummi si lo i ca an ṭialmi ah ka rel i a hmaan le hmaan lo cu ka thei lo. Kan pa le Bible cawngmi nih khan nan theih lai i a hmaan lo sual si le a hmaan lo kha van ka tete law Bible ca chung i a ummi si lo caah khan Abraham a pa hi Terah a si i Terah hi milem a biami a si tiah ca an ṭialmi a um. Abraham a pa kong lam ah khan cu Terah cu milem a biami si tikah khan a biak lawng si lo khan milem pawl kha a siam hna i a ser hna i a zuar ti si. Voikhat cu a fapa Arab Abraham kha kha a siasal kha a hngahter i anih kha leng ah a kal i a rak lawi i a siasal vialte kha a zuarmi pawl a siasal pawl kha an kutke kha a kiak dih. Abraham nih khan a pa siasal kha an kutke kha a khiah hna i siasal milem nupi kha hreitlung a putter i a rak dirter ti si. A pa cu a rak lawi cu a siasal pawl cu an kutke a kiak dih cang. A thinhar tuk i Abraham, zei ruangah dah hi ka Pathian hi an kutke na khiah hna tiah ti i Abraham nih a timi cu ka pa, keimah nih ka khiak hna lo. Hi na Pathian nupi nih hin a thinhar tuk le hreitlung aa lak le an kutke vialte a khiah dihmi hna si tiah ti. A pa nih timi cu hi hna cu zeihmanh a cawl kho lomi an si. Anmah nih hin an khiak lo, nangmah nih na khiah ko hna ti i Abraham nih ka pa, zia a cawlcang kho lomi Pathian cu na biak tiah a ti i a pa kha thinhar tuk le siangpahrang sinah khan a report ti si. Siangpahrang nih Abraham kha mei ah a khangh le a kang kho lo ti si. Cu tuanbia te cu ka rel i hika kan pale nih nan theih deuh lai i i cu te cun a van um i atu cu Bible caah a um cangmi si i Bible caah Genesis a ngan 12 ah khan zeitindah ti ti cun Bawipa nih Abraham cu a thawh i ti, na ram le na rualchan le na pa inn kha kaltak hna law kan hmuhsakmi ram ah kal tuah. Tefa tampi kan pek lai i miphun nganpi ah an cang lai. Nangmah cu thluachuah kan pek lai i na min ka thanter lai. Cucaah na min cu thluachuah peknak ah an hman lai. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Bawipa nih Abraham ti na pa innchungkhur khar le na umnak ram hi na chuahtak lai i keimah nih kan kamhmi ram ah khin na kal lai. Cuka ram ah cun tefa thluachuah nganpi kan pek lai i kha na min zong kha midang nih thluachuah hmannak ah an rak hman ve la ti kha Pathian nih Abraham kha a auhmi si. Kum 75 a si ah Abraham cu Pathian nih a auh bantuk tein kha a pa umnak le kha a ram kha a chuahtak i Pathian kamhmi ram ah a kal e ti Bawipa nih sunparnak co ko seh. Abraham nih cuka ram cu a hmuh balmi si lo, a theih balmi zong si lo. Zeitindah khika khin ka va um lai i bangṭam hna va tlung selaw, ral hna nih rak ka tu hna selaw, ka nupi hna hi thi selaw, rawl lo ti lo in um selaw ti kha pakhat hmanh a thei cia lo. Bawipa nih kha pawl kha zeihmanh a chim cia lo. Pathian nih a chimmi cu na pa ram na chuahtak lai i khika hmun ah kan kamhmi ram ah kal thluachuah kan pek la ti lawng kha Bawipa nih a chimmi si. Cuticun na va um te lai kha khan na va um te lai ti pakhat hmanh a chim cia lo. Asinain Abraham nih Bawipa nawl a ngaih i Bawipa ai bochan i Bawipa a zumh caah Pathian nawl pek bantuk tein cu a umnak a pa ram cu a chuahtak i a kal e te kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Hebrew a ngan 11 a hme pariat ah zeitindah ti ti si cun Hebrew a ngan 11 a hme pariat ah Pathian nih Abraham kha a auh tikah a bia a ngaihtertu le kan pek lai tiah a kamhmi ram i a kaltertu kha zumhnak a si. Khuazei ah ka kal ti hngal hngal loin a ram kha a chuahta. Khoika dah ka um ka kal lai ti thei loin cu a ram cu a chuahtak. Cu a kaltertu cu zeidah a si ti si cun Bawipa a zumhnak si. Phundang chim ahcun Bawipa ai bochannak. Phundang chim ahcun Bawipa nawl a ngaihnak a si ti. Hallelujah. Cucu Abraham i a nunnak si. Baibal ca kan rel tikah hin Joseph kong te hna, David kong te hna, Abraham kong te hna kan rel tikah hin hiti kan rel ahcun tuanbia sawsawh khi an cang men ko lai. Asinain Baibal ca na rel tikah Abraham kong na rel ahcun nangmah kha Abraham van i siter hmanh. Joseph kong na rel tikah cun Joseph kha nangmah van i siter hmanh. David kong na rel tikah David kha nangmah van i siter law atu bak ah hin nangmah van i siter law na fiang thluahmah ko lai. Kum 2004 ah Denmark kan phan i holh kum khat hnih kan cawng. Cu khawh cun rian ah ka lut i kum nga Denmark ka um hnuah Bawipa nih zanṭim ah an ka auh. Nazi pakhat in nazi pahnih tiang zanṭim ah an ka auh. Cu Bawipa nih a ka auhnak cu tihin a si. Ka fa a ti. Na rian, na zeizong vialte, na inn na lo vialte hin na chuahtak lai i na kaltak lai i ka rian na ṭuan lai ti si. Zaangfahnak tein khika lei khika lei kha a hmai deuh ah nan van ṭhu kho lai maw ṭhutnak a um maw? Kan philh hna sorry bak seh hong ka ngaithiam u. Hika lawng te ka zoh hna i siang kai an ka ti lengmang le ka duh lo le zaangfahnak tein a hmai te a van rau law. Eh khatete khan Khi ka lei um pawl kha zaangfahnak tein an hnulei kha calo cun ka hmai nan ka hmu kho lai lo sual in kai dawh zong dawh lo zong ah pulpit ka dir ve le vak ka zaangfah ko. Eh kai lawm tuk Bawipa nih thluachuahnak kan pe ko hna seh. Kum nga ka um hnuah Bawipa nih zanṭim pakhat in pahnih an ka auh i ka fa na inn na lo na rian vialte na chuahtak lai i ka rian na ṭuan la tiah Bawipa nih an ka ti. Ka timi cu Bawipa kei cu ka kum a upa cang. Cun Lailei ah Baibal sianginn a rak kaimi ka si lo. CCOC cu ka rak kal ko nain CCOC kal hna cu atu bantukin sermon hna zong khi kan bual lo. Kei hi ZBC nih tang nga in tang sarih tiang an dirhmi sianginn um le cuka cun area ca ka va chim. Cun minung 33 CCOC an um i kha khan area ṭawan khan ka si. Cun keimah ka Khrihfabu kha Khrihfa zeimawzat te an um cang. Cuka cun kan um i ca ka chim, tukhur hna kan tuah, lam hna kan co. Hla Kawl hla tawi tete khi kan hei chim hna. Minute pakua hra te khi thawngṭha kan hei chim hna i a thawngṭha sermon pi ca zong khi a si lo. Thawngṭha chim zong ka thiam fawn lo. Bawipa, hika ram ah cun Europe ram ah kei cu na rian ka ṭuan kho lai lo ka ti. Asinain Jeremiah nih Bawipa auhnak cu ka chungah hin meikangh in a kang i ka celh lo a ti bantuk khan zan khat Bawipa a ngol ti lo, zan hnih a ngol ti lo, thla khat chung bak Bawipa nih a ka auh. Bawipa nih a kauh i keimah aw cu no ti si. Bawipa nih Bawipa aw cu kalh ti kha si tikah khan minung lei khan ka si ṭhet tuk. Zeitluk in dah ka si ṭhet ti si ahcun kan inn hna khi ka palh. Kannih khi apartment ah kan um le voikhat cu rian ṭuannak in ka rak lawi le zanlei ah ka van lawi i innka ka van on le ka hei ka van lut cu uico le tarpa pi an um ko. Zeithla sang aw ka ti le ziah cu mirang tarpa pi le uico cu kan inn ah zeithla an tuah hnga ka ti le innka ka van lut deuh le kan ṭhutdan le kan cabuai si ti lo. Makha khan ka lungfim le sorry si ka ti le ka chuahtak le kan inn ah cun ka va lut ṭhan. Upa pi zan zong sa lo, zu zong ka ri lo. A lung a fim ko mi kha daw kan innka ka tlau cu. Zei ruang ah cun khua ka ruahmi kha a tam tuk cang. Zinglei pasarih ah kan ṭuan, rian kan ṭuan le ka ṭuan i zinglei pakua si le ka ke hi a ka reh tuk ning hi zei hme sa hnga ka ti le ka ka den ka bawngbi ka van hlim le Monica hmoca kumli hmoca te khi ka rak hruk. Zi a bialo pei si hi ka ti le voi khat cu rian ka ṭuan bak le ka hong lawi ka hong lawi le kai kho le ke de a thaizing kha rian ka ṭuan la ka ti le ka danh chiahnak ah ka zoh le ka rian ṭuannak hi a nak mi si sehzung si caah khan ka kalnak hi a rang nawn mi si a nak mi le a rang mi te cu ka danh chiahnak ah um ko a nak mi kha ka kawl la ka hmu ti lo a rang mi ka kawl la ka hmu ti lo cu pahnih te cu zei thla sang ha aw ka ti le ani nizan ah khan ka rian ṭuannak le ka kalnak a nak mi le a rang mi kha ka rak i hruk ko cu chun na tlak te ka ṭuan le ka rak thei lo cu tluk in ka um i kha doiku tihin cu belo ka sala zeitindah ka um na la ka ti i doiku nih a ka ti mi cu doiku khi atu tiang khi ka dawt ti nak in kan tlanval lio i doiku ti kha kai ziak tuk cang le ka dawt ti a let zakhat nak in doiku ah khin kai lunghmuih deuh. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Nan kut ka beng piak pah tuah meu. Ka nupi kong hna ka chim ahcun beng pah tuah u. Makha kan dawh ka tha tho la le chim lo ding zong kan chim hna la cu. Doiku nih timi cu ah usang zei si zongah Pathian auhnak cu na el kho la lo, rian chuak ko. Keimah ka rian ṭha ko i ti, keimah nakin a rian ṭha deuh nih kha holh le si caah keimah a let hnih a let thum hi lahkhah a ei. Chuak ko a ti i rian ka chuak. Rian ka chuah ahcun atu bantuk in vawleicung hmun zakip hna Laimi umnak kan kal lai i camping crusade hna kan tuah lai i hmun kip ah Bawipa thawngṭha kan chim lai i mizaw hna an dam lai, nau a ngei kho lomi hna nau an nei lai, an chungin khuachia khuavang hna Bawipa nih ṭhawnnak a kan pek lai i kan chuah hna lai i minung tampi zuding sa ei te hna an i thleng la ti ziak zong kha Bawipa nih a ka chim cia lo. A ka chimmi cu chuak ni inn na lo na zeizong vialte rian kaltak ka rian na ṭuan la ti kha si. A fawi bak lo. Atu bantuk hin rak hngal ding le cu zik rianrang tein ka rak chuak ko lai. Ka rak thei cia lo. Keimah nih kai hmuhmi cu keimah ka tlamtlin lonak, keimah ka sining, Bible siang hna ka rak kai lonak, holhrel ka chim khawh lonak lawng kha ka rak i hmuh tikah khan thlakhat chung bak ka rau, ka rak sa ṭhet dih. Rian ka van chuak i tangkua tanghra ka kai i anmah Denmark ah khin cu ka kai lio cu amah ah cun Bawipa nih Monica nu a van auh ve ko. Monica nu a van auh ve ciamam cu mi pun vialte hi a ṭaih dih. Asinain Bawipa nih a ven. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Monica nu a auh dan online in a ngaimi nan um ko lai nain ka van in chimh ṭhan tuah hna lai aw. A bik in kan fale pawl thazaang tampi nan ngah la. Zeitindah Monica nu a auh ti si cun kum thong hnih le kum 11 12 hrawng hrang ah khan Denmark ah revival tlung. Revival a tlung ciammam mi kan fale kum 11 12 13 tete kum 14 hrawng hrang kha Thiang Thlarau nih cun a toih ciammam hna i zan khuadei te an ṭap an viu holh theih lo hna an holh. Cuticun Thiang Thlarau nih a tongh hna. Kan van i pum le worship hla kan van sa. Thiang Thlarau nih rian a van ṭuan tik ahcun kan fale kha an ṭap cang. An ṭap i khoika dah an kal ti si cun Monica nu sinah khan an va kal. An va kal le kan doi Bawipa nih an herh tu. Kan doi Bawipa nih hman an duh. Bawipa nih an auh an va ti. Voikhat voihnih Monica nu cu ai in ko aw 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 a ti ko. Asanain ani chiar te kan i pumh fate Thiang Thlarau nih rian ṭuan i worship kan van sak i an thinlung a van kehkuai poah ah khan Monica nu kha ka nu doi Bawipa nih an herh tuk an va ti lemang. A donghnak ahcun Monica nu kha a ing puang ve cang. A ing puang cang i Thiang Thlarau nih rian a van ṭuan i ngakchia an van ṭah khan cun vik a chuak i motor cung te hna a va um. Voikhat cu pumhnak thawhṭhanmi si zeitik ni dak si ka van fiang tuk ti lo. Cu ahcun Monica nu kha a rak lawi cang. Thiang Thlarau nih cun rian van ṭuan i kan fanu le kan fapa cu an van ai thluahmah, an ṭap thluahmah i a nudei cu an kawl le an hmu ti lo. A lawi cang. An dam kho ti lo. Khoika dah um ti si a lawi cang. An dam ti lo, an ṭap an viu cang. Va u ka ti hna le an va u i Monica le Victor cu a van in ratpi hna i ha an ṭah an zut an mua i makha khan an dam. Monica nu nih timi cu ah zei si zongah hi ngakchia kum tling lo tete thideng in a zarh fate an ka ṭahmi hi a sa sawh sa lai lo. Cucaah cun zeidah Bawipa nih a ka duh piak timi hi ka kawl tuah la tiah ti i rawl ku ulh tuah la tiah rawl ulh in ai tim tuah. Rawl ulh ding in a van i tim tuah i thla ka van cam la ti i thlacam a van timh i thla a van cam bak ah Bawipa aw a theihmi cu nukut i thlir law Hallelujah voi sarih au ti kha Bawipa aw a rak ra. Monica nu cu India khin Bible siang a kaimi si i hi a Bible siang kainak hi fundamental si. Hika kan kan pastor te le Bible siang kaimi nih cun nan theih lai i kha a kainak fundamental kha atu i an pommi cu zeidah si ti si cun Thiang Thlarau laksawng timi holh theih lo te hna, holh theih lo lehnak te hna, prophecy kan timi te hna hi a um ti lo. Lamkaltu chan ah khan a dih cang tiah a pommi pawl siangnak khan a va kai. Cucaah cun anih caah cun hallelujah hei ti phunphai, kutthlir hei ti phunphai, holh theih lo phunphai kha Kawl holh cun uai hmah uai si. Kawl holh kan chim pah hna lo ka thiammi nih chun teh. Uai hmah uai ti cu ai hlat tuk tinak a si rua ka ti ko. Anih caah cun a har tuk. Kan i pum lio i kan pawng ah hallelujah an ti hmanh au hlah u. Monica le Victor an i ṭhang la, an thluak thir hi cat la a timi ka si. Cu bak cu na kut na thlir lai i hallelujah na au la ti kha a nunnak ah Bawipa nih a chimh. Zeitin thlacing aw ti ai ruat. Bawipa duhnak a kawl fawn ṭung, hallelujah au le duh fawn ṭung lo, kutthlir le duh fawn ṭung lo. Bawipa duhnak zei thla hnga ti kha a kawl fawn ṭung. Kha tikah zei si zongah rawl palh kul cu ka tuah ko la a ti i innka kha a va kal i a va hrenh. Inn cungah Laimi an um i hallelujah ka au an theih lai i an rak ra sual lai ti a va hrenh. Tlawmpal ah thlalang awng in an ka bih sual lai ti le thlalang awng zar vialte kha a va khar dih. Ready in a um le a kut a van thlir le hallelujah voi khat voi hnih voi thum voi li voi nga voi ruk voi sarih a van au bak ah Bawipa nih holh thei lo a pek. Holh thei lo na holh cu mai a mak tuk a khuaruahhar tuk. Ah zeidah sa hnga ti ti ka va ding la ti ti a va ding thla cam ṭhan a holh ṭhan ka mit kai au la ti a mit ai au thla cam ṭhan a holh ṭhan cuticun chun ni tlak te Bawipa Thiang Thlarau he cun i pawlkomhnak an rak ngei i kei kha ka van ra zan lei pathum pali hrawng hrang ah a ka chimh i e doiku cucu pei nihin ni ah hin kan herh bikmi keimah zong holh thei lo ka duh tuk ko nain ka co khawh lomi si cu Bawipa sinah lunglawmhnak chim usih kan ti i Bawipa sinah lunglawmhnak kan van chim kan van chim i tlawmpal ah cun bia van ka chim usang ti kha thla kan cam lio ah khan Bawipa nih mi inn pakhat ah kal i thlacam a ka fial i ka zum lo tiah a van ti lo hmanh a chim lo a lei hi a cungah a kai le a holh kho ti lo lal ti a holh kho ti lo makha khan rianrang in bolpen le catlap kha ka va lak i tial ka ti a van tial i kha chun thla ka cam lio ah Anih tein ah Bawipa nih na kal la thla na cam la tiah a ka ti i ka zum lo tiah ka van tala ka chim bak in ka lei a kai le ka holh kho ti lo zeitindah kan tuah la ti. Ca te cu a van ṭial i zei ruangah thla na zumh lo. Bawipa nih an auhmi an fialmi na zumh lo ka ti i rianrang in motor kha ka va lak i Victor le Monica kha ka van timh hna i motor cungah cun kan nupa furual in kan kal. Motor minute 45 kal si i cu chung vialte cu a lei kha van ah cungah kai dah holh kho ti le Monica le Victor cu Victor cu an ṭap thluahmah. A nu kha ti a lei a kai i a aumi kha an ṭih tuk cang. Kan va kal i motor parking kan van tuah. Cu hna inn cu minute 45 kal si inn chung kan van lut i inn chung kan van luh bak ah a lei kha a tla le a holh kho ṭhan ko. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. A holh i thla kan cam i atu ahcun kha hna chung khurkhar kha an fale hi Monica le Victor khual kan tlawn chan paoh i a zohkhenhtu ah an i cang cang. Hallelujah! A nu le a pa hi Bawipa rian kan ṭuannak ah siseh, a zei paoh ah a kan dirkamhtu ah Bawipa nih a hman cang hna. Cu tete cun Monica nu cu duhsah tete in Bawipa nih a van umpi i atu ahcun Bawipa thawng in thawngṭha zong Bawipa nih a chimter. Bawipa nih healing power zong a pek. Holh theih lo zong a pek pinah holh theih lo leh khawhnak zong Bawipa nih a pek. Zei ruangah ti si cun Bawipa nawl a ngaih ruangah a si. Ka fale hna, u le nau hna, nu le pa hna, Thiang Thlarau nih zeitindah rian a ṭuan hi kan thei lo. Cucaah cun Bawipa nawl kha ngai ko. Bawipa an chimhmi kha eh ta ko. Soisel hlah, buaibai hlah. Hallelujah! Na caah damnak a si lai, na caah hnangamnak a si lai. Kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Atu ah hin nangmah le keimah nih kan herh bikmi hi a pakhatnak ah vawleicung sui lung in si lo. A pakhatnak ah vawleicung fimthiamnak si rih lo. Makha kha cu nohsat tuai si. Atu ah na herh bikmi, ka herh bikmi zeizat si ti si cun kan nun ah lam a kan hruaitu, lam a kan hmuhsaktu, fim a kan chimtu, a kan cawnpiaktu, kan harsat caan ah, kan ngaihchiat caan ah zeitik paoh ah a kan bawmtu, Thiang Thlarau a kan umpi zungzaltu Jesuh Khrih si. Hallelujah. Augustine nih pakhat ca a ṭialmi cu Pathian nih hin a ti, minung a ser ah hin amah umnak dingah a lawngmi te ai chiah ti. Cu a lawngmi te ai chiahnak ahcun amah Pathian nih amah Thiang Thlarau nih hmunhma a lak hlan chung paoh cu khanu khapa kha zei bantuk mirum minei zei bantuk si zongah a nunnak ah diriamnak a um kho lo ee ti. Vulei si ṭhat lungdeinak hi ka duh ka kawl lengmang. Ka hmuh cang tiah ka ruah tikah annih an lo dih cang. Vawlei si ṭhat lungdaihnak hi ka duh ka kawl lengmang. Ka hmuh cang tiah ka van ruah bak hin annih an lo dih cang ee. Asinain minung duhnak tlinter thiammi cu kan Bawipa Jesuh Khrih lawng lawng si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Zeitluk in tangka na ngeih zongah, zeitluk in fimthiamnak na ngeih zongah, zeitluk in sui lungun inn le lo na ngeih zongah, Jesuh Khrih na ngeih lo ahcun, Thiang Thlarau nih na nunnak ah hmunhma a lak lo ahcun vawlei cungah diriam nun na ngei kho lai lo. Timote kuat khat a ngan paruk a hme paruk ah timi cu biaknak nih hin rumnak a chuahpi a ti. Cu rumnak cu zei bantuk dah an si ti si cun mirum suingun chawva in lo tampi a ngeimi ti lo. Mah le sining te ah ai lawm i mah le can tawk te ah an hna ngam i ai lawmmi kha mirum an si. Hallelujah! Cu rumnak cu Jesuh Khrih sin lawng in hmuh khawhmi si. Cu rumnak cu Thiang Thlarau a co tingmi lawng nih hmuh khawhmi si. Aho nih dah a ngeih? Habakuk nih ka lo ah sathil ka lo ah zei bantuk theipar a um lo zongah mitsur ruang le theipi kung nih an par i thei an tlai lo zongah ka sathil kawm ah sathil arva a um lo zongah Bawipa ah kai lawm ṭhiamṭhiam ko ee. Habakuk ai lawmhnak cu Bawipa utu ah khan a si. Vawleicung sui lungun saṭhil arva a si lo. Paul nih nundan ka lo thiam ta, nundan ka lo thiam ta, minzir tir tu Isua, amah nge ani nundan ka thiam cang e. Cu nundan ka thiamnak a ka cawnpiaktu cu ahodah a si ti si cun Jesuh Khrih a si. Tampi ngeih zong ka thiam, tlawmte ngeih zong ka thiam. Vawlei cungah hin zei bantuk sining zong ka thiam cang. Aho ruangah si cun Khrih thawngin a si. Cucu Bawipa nih keimah zong a ka coter ve. Atu hi Pathian rian kan ṭuannak a sau cang i inn lo ṭha motor ṭha ṭha zong kan ngei lo. Thaizing ah zei bil kan pek la ti awk zong kan tuaktan lo. Asinain kan nunnak ah hin hnangamnak le lunglawmhnak a khat. Khoika dah a rak rami si cu cun kan nunnak ah Jesuh Khrih nih hmunhma a lak cangah Thiang Thlarau nih a kumpi cang caah kan nunnak hi hnangamnak le lunglawmhnak lawng tein a khat cang. Nanmah Korea ko ah hin nan herh tuk hi. Kawlram ah le nan tlung kho lo. Ram thumnak US, Europe, Australia ah le nan len kho lo. Hika hmun ah hin zeitin he kan ṭhut kan dir lai tiah lungrethei in nan umnak ram si hi. Korea ram hi ca ka rel tawn ah khin kei hi risat tuah ka huam ngai i president pipi hmanh an i thahnak ram si hi. Minta min temi an i thahnak ram si hi. University nungak dawhdawh tlangval dawhdawh mah le mah thahnak ram si hi. Vawlei cungah mirum cem kan ti video ah cun an lar tuk. An min ta an min temi pawl video kan zoh cung vancung hlah ma an si ti awk in vancung nungak tlangval hlah ma an si ti awk in an um. Asanain hi tluk mirum kan timi hna ram nuam kan timi hna hi mah le mah thahnak a tam tuknak ram dawh si hi. Zei ruangah Jesuh Khrih a ngei lomi hna Thiang Thlarau a co ting lomi hna an nunnak ah hnangamnak a um kho lo diriamnak a um kho lo. Sianginn an kai i an van sungh sual ahcun sipuazi an tuah i pakhat khat a tlamtlin lo ahcun zeitindah an um? Jesuh Khrih sinah khan thazaang lak an thiam ti lo. Thiang Thlarau nih lam a hruai ti hna lo, a umpi hna lo tikah a donghnak ahcun zeidah si? Mah le mah thahnak sa ko cang. Cu ram ah cun a ummi nan si. Nang tah na tong la lo kan ta kho maw? Ta kho hlah e. Cucaah nihin ni ah na herh bikmi cu Thiang Thlarau lamhruainak si. Hallelujah! Na herh bikmi cu na nunnak ah Jesuh Khrih lamhruainak umpinak si. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Cuticun rian kha kan chuahtak i kan nupa tein Bawipa rian ah kan i pe. Abraham kha kum 70 le kum 5 a si ah Bawipa nih a kamhmi ram kha a chuahtak i ti. Cu Kanaan ram Bawipa nih a kamhmi ram ah cun a vak vak i Bawipa nih a kamhmi kha a tling ti lo. Kum khat a tling lo. Kum 5 a tling lo. Kum 15 a tling lo. Kum 20 a si cang a tling ti lo. Kum zeizat dah si ti si cun Abraham kha kum 75 le kum 5 a chuak i kum 100 a si cang. Sarah kha kum 90 a si cang. Nau a cing cang, a thi zong a ra ti lo. Kum 20 le kum 5 a si hnu lawnglawng ah khan Bawipa nih a kamhmi ahodah si? Fapa Isak kha Bawipa nih a pek ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Kum 20 le kum 5 bak a rau. Nizan zongah a rak rami ka chimh cang hna. Bawipa nih Abraham bia a kam bakin kum zeizat dah a rauh ti si cun kum 20 le kum 5 bak dah a rauh cu. Kei zong 90 kum ah ka piang thar i Bawipa nih ka pian thar zan ah kan i pumh lio ah vision a ka pek i minung thong tampi sinah thawngṭha ka chimter. Kum 20 le kum 5 a rauh hnu ah atu i Monica nu a ṭuannak Reverend Dr. Thawng Ling Mualhlun te Khrihfabu ah khin kum 2000 le kum 15 kum 16 kum 15 ah khin crusade kan rak tuah le biakinn nganpi si kan ṭin kha an kau i minung a thong reng loin kum 20 kum 5 a rauh hnu ah Bawipa nih a ka pekmi vision kha a tling. Hallelujah! Joseph kha kum 17 a si in Bawipa nih vision a pek i kum 30 a si ah Bawipa vision kha a tling. Kum 33 bak a rau. Kan Pathian min thangṭhat sak ko seh. Kan mino pawl Bawipa nih vision tampi an pek hna lai. Nangmah nih cun kum khat hnih a tling lai ti na ruah lo. A si lo men lai. Kum 20 le kum 5 zong a rau kho men. Kum 30 zong a rau kho men. Kum 33 zong a rau kho men. Zei a fil si zongah Bawipa caah nikhat kan nih caah nikhat le Bawipa caah ni thong khat ai khat ti. A biapi bikmi cu zumh awk tlak tein um ahcun Bawipa nih an kamhmi kha a tling hrimhrim ko lai. Sihmanhsehlaw zu he sa he Nu ṭhalo pa ṭhalo na kom hna i nuhmah cun Bawipa nih thluachuah nganpi pek an duh ko nain cu thluachuahnak cu na hmuh hlan le na cohlan ah na nunnak zong a dih sual ko lai. Bawipa nih zeitik ah dah a tlinter lai kan thei lo. Kha Bawipa nih Abraham cu fapa a van pek i Isak kum zakhat si hnu i fapa cu zeitluk in dah a dawt lai hei ruat ko u. Fa neih cio cio zongah hin upat hnu fa neih hi ai dang an ti cu. Kei zong hi upat hnu fa ka ngeihmi si i Monica le Victor ka dawt tuk hna ning khi cu Doiku ka ti. Monica le Victor le nangmah hi vawlei cung pa vialte nakin kan dawt bik hna ka ti. Usang an dawt cio ko hna cu ti. Dawt cio cio he ai khat lo kan dawt bik hna ka ti. Kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. An ti cio ko ci ati le ti cio cio salo. Kei cu zakhat zakhat in paih kan dawt hna hi kum 20 le kum hnih kan um cang i voikhat hmanh kan vuak bal ṭung lo ka ti. Monica ka dawt dan hi chim hna ning le nanmah pawl hi nan nan ka ṭahpi la. Kum 18 a sinak cu crusade ka tuah piak lai i speaker ka sawm hna lai i ka ti i ruah lo pin New Zealand ah ka va kal i kum 18 a birthday ah New Zealand ah ka va um. Anu kha le zuet mi a rak tlung kho lo. Hi ami kan ti hika hin siang a rak kai kha ami kha makhan nih khan thlakhat chung a rak zoh hna. Kum 18 a tlin ni bak cu kum 18 a van si le ka hoi le camp kan tuah lo si an van ke leng le kum 18 a van sin Monica hmanthlak le vei ka van veih le mi fanau pa ka ṭap thluahmah le pakhat khat chiat ma ngaihchiatnak a tong an ka ti sual la ka ti le zumpu dah ka va kal le ka va ṭap le ka mitthli kai hnawh le ka rak chuak cu. Cucun dahaw nu le pa nih hin fanu fapa hi kan in dawt hna cu. Voikhat cu ka pa a ti, ka nu le ka pa kan ti i lakphak special in a kan tuah piak. Biaruah kan duh hna ti. Lakphak cu thaw taktak in a van tuah i a kan van pek kha thuh biaruah kan duh hna ti. A van kan tuah piak ding u a kan ti, kan van din kha. Ka fa, zeidah biaruah na kan duh ti. Kum 18 na si hnu ah tlangval na nei kho tiah na kan ti. Atu hi kum 18 ka si cang, ka luan cang, cucaah tlangval na nei cang, tlangval ka nei cang la ti. Mi fanau pa tluk bak kai tim hi. Keimah nih ka ti mi te si. Tluk bak hi kai tim, ka hmai vialte chia dih. Yes van ti le ka duh lo, no ti le ka duh fawn lo. Uite ek chuak bak ka lo cang. Sok kai tim cang. A thaizing ah ka fale ihnak khi ka va kal peng. Ka va kal le pangpar, rose pangpar le chocolate pawl khi mikhite khi a rak um ko. Cu ka van hmuh bak ah ka lau tuk ning hi. Keimah ka ruahnak ahcun Monica kha um ti lo caw, leng a chuak le nizan ah a ka chimhmi kha ṭha tein ka aw ke lo le atu hi pangpar le vei pawl le a cawk le amah le amah ai that rua ti bak khan ka ruah sual ko cu. Ka chung miphum bak khin a ka thir i Victor ka ka he rua, Victor, rak ra zok ka ti. Zeidah ti le hong tuah mi hi zei thla si ka ti le ka pa a tlangval pa nih a van kuat mi si ti. Makha bak khan ka thaw kha vung ka van chuah. Cu tluk cun dawh ka fale hna, nan nu le nan pa nih hin kan in dawt hna cu. Nan i hngilh kar hna khin kan mitthli tla peng, kan ṭap peng. E, ka fanu te hi zu hna ding sual lai maw? Ka fapa te hi hawikom ṭhalo hna a kom sual hnga maw? Nu ṭhalo pa ṭhalo he hna an um sual hnga maw? A chan ahcun khua ka ruat. Monica khi zuding pa hna ka hei neihter, a sam hna ka hei dawhter, ka hei vuakter, ka ṭap cu a salo mipi khi. Nu le pa dawtnak khi a mak tuk. Abraham cu kum 100 a si ah Bawipa nih fapa pek. Cu a fapa cu zeitindah ti ti si cun Genesis a ngan Genesis a ngan 22 ah. Cu hnu tlawmpal ah cun Pathian nih Abraham kha a hneksak i Abraham tiah a ti i Abraham nih Bawipa, na chimmi bia ka ngaih ko tiah a ti. Pathian nih cun a thawh i a ti. Van ngai hmanh u. Fapa pakhat te lawng na ngeihmi Isak na dawt tukmi kha a ti. Abraham, fapa pakhat te lawng na ngeihmi, a van nolh ṭhanmi cu na dawt tukmi kha i lak law kan hmuhsakmi ram ah khin raithawinak ah na pek lai a ti. Kha nangmah van i siter tuah, kan nu le kan pa hna. Atu ah hin fa pahnih pathum neimi nan um lai. Kan udim te hna cu fa pakhat te nunu zingchin pakhat te nan nei. Kha van ruat hmanh u. Udim le upeng kha sa tuah seh. Atu bak ah hin kha zingchin pakhat te nan ngeihmi hi atu zan nazi 12 ah keimah nih ka lak cang la. Nan dawtnak in keimah nih hmailei caah ka dawt deuh. Cucaah cun atu zan nazi 12 ah zingchin ka lak cang la. Ka lak la timi cu a thi la tinak si. Zeitin thla nan ti hnga? Udim? Ziat na ti hnga ma? A fawi lo cu. Atu cu thi sawsawh si rih lo. Raithawinak bak ah Isak kha va tha i va khangh ding kha si. Kha a dang tah. Mangbawi nu fa pahnih si lo ma? Mangbawi pa khua ka dah um? Fa pahnih nan nei le Mangbawi hi kan in lak tuzan 12 ah ka lak la te selaw zeitin thla nan ti hnga? A fawi lo. Abraham te fapa pakhat te lawng na ngeihmi na dawt tukmi kha nai kalpi lai i kan hmuhsakmi ram ah raithawinak ah na va tuah lai a ti. Abraham nih cun Bawipa a sa kho lo a ti lo. Tu thong khat u tu in kan thlen la a ti lo. Abraham nih Bawipa nih a fial bantuk te khan Isak cu a timh i a sal le kalauk he raithawinak dingah an kal le ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. An pa fate cun an kal i tlang ah cun Isak nih a timi cu a hme vei ah khan si cang lai. A hme paruk in ka van rel ti lai lo a caan kha a van kal cang i ka pa a ti. Raithawinak thing le mei cu kan ken ko nain khoi a thawinak dingah sa kan neih ṭung lo a ti. Zeitluk thla a pa a ngaihchiat hnga. A pa nih timi cu ka fa Bawipa nih a khan te ko lai ti. Hallelujah. Tlang cu an va phan i cu tlang ah cun Abraham nih Isak cu a van ṭem i raithawinak thing cungah cun a van chiah i ka van that la tiah a namte a van i zu i a van thlir bakin Bawipa nih a van timi cu Abraham a ti. Kha na fapa Isak kha fahnak pe hlah a ti. Khua a hei zoh i tukawng te burbuk tangah a um ko kha a hmuh i kha Isak kha a ṭem kha a van phoih ṭhan i tu te utu kha raithawinak ah a tuah ṭhan ti kan Pathian min thangṭhat sa ko seh. Atu i Baibal ca kan relmi Genesis 22 a ngan 22 a hme hlei nga in Bawipa vancungmi nih a voi hnihnak a van chawnh ṭhan i Abraham ti Pathian nawl ngeih cu na duh hringhran ti ka hngalh ee. Fapa pakhat te lawng na ngeihmi hmanh pek sian loin na um lo caah zohhmanh, ngai hmanh, atu cu thluachuahnak kan pek cang ee. Vawleicung arfi zat in tefa tampi kan pek lai i thluachuahnak kan pek lai i nangmah thluachuah kan pek bantukin mi vialte nih thluachuah kan pe ve tiah an ka hal lai. Cucu zei ruangah dah a si ti si cun nangmah nih Bawipa nawl na ngaih caah a si ti kan Pathian min thangṭhat si ko seh. Bawipa nih Abraham thluachuah a pek i Genesis a ngan 26 ah zeitindah kan hmu ti si ahcun Genesis a ngan 26 a hme panga in Isak a ti na pa Abraham nih ka nawlbia vialte hna a ngeih caah nangmah cu thluachuahnak kan pek. Hi Philistine ram na umnak ah hin um law, na zamnak ah hin um law, Egypt ram u tu ahcun na pa bantuk va zam hlah. Hi ral na zamnak hmun ah hin thluachuahnak kan pek lai a ti i a hme 12 ah cuka ram ah cun Isak nih lo a tuah i a let zakhat in a zun ee. Hallelujah. Abraham nih Bawipa nawl a ngaih caah Abraham thluachuah a pek pinah a fapa Isak zong kha Bawipa nih thluachuah a pek ve. Nu le pa hna, nangmah nih Bawipa nawl na ngaih tikah nangmah le na nupi nih thluachuah nan co lawng si loin nan fanu nan fapa hna nih kha Bawipa nih an pekmi thluachuahnak kha nan hrawm ve hna. Sihmanhsehlaw nu le pa hna, nangmah nih Bawipa nawl na ngaih lo i Bawipa nai bochan lo i pakhatnak ah Bawipa na chiah lo cun zeitluk hmanh in fimthiam mirum ṭhawng sihmanhsehlaw nangmah na chanṭim hlan ah na rum ṭhawnnak vialte a lo tlau lai lo tiah aho nih dah a chim khawh? Nangmah chan i a nguh hmanh ah na fanu na fapa chan ah kha na rum ṭhawnnak vialte kha pokpalawng ah an cang dih ko lai. Ruat hmanh u. Hakha Thlantlang nan um lio khi hei zoh ho zoh hmanh u. Mirum ṭhawng kan timi, lamkam hmanh ah chawnh ngam lo kan timi, Bawipa pakhatnak ah a chia lo i rum ṭhawnnak le zu le sa ai bochanmi hna an fanu le an fapa zu sa in an rawk dih cang. Bawipa ai bochanmi cu an hmun ko. Hallelujah. Numhei ngakṭah kan timi hna, lam kual i ai kual i kan zahpimi hna nuhmei fale pawl nihin ni ah cun zu rup zu et ah anih nih timi ah an i cang dih cang. Cucaah cun nu le pa hna, na fanu na fapa caah hin thluachuah phurtu maw na si? Asilole chiat phurtu dah na si? Abraham bantukin na fanu na fapa caah thluachuah phurtu maw na si lai? Saul bantukin na fanu na fapa caah chiat phurtu dah na si lai? Nangmah cungah a muṭimi sakha. Hallelujah. Atu i Galati kan van relmi kha Galati a ngan pathum a hme pakua kha Abraham nih Pathian a rak zumh i thluachuahnak a hmu. Cu bantukin Pathian a zummi paoh cu Abraham bantukin thluachuahnak an hmu ve. Abraham nih Pathian a rak zumh. Bawipa a rak i bochan. Pathian nawl a rak ngaih caah thluachuahnak a hmu i cu bantukin Bawipa ai bochanmi, Bawipa a zum i Pathian nawl a ngaimi paohpaoh cu anmah le an chungkhur khar in an nupi in an fale tiang thluachuah an hmu ee. Salm 128 ah Bawipa a ṭih i Bawipa ai bochanmi cu a rianṭuannak ah khuaawng a tong i thluachuahnak a hmu. A nupi nu cu a inn chungah mitsur ruang bantukin a par a thei a ṭha i a fanu le a fapa hna nih olive thing tuaino bantukin cabuai an kulh ee. Cu bantukin Bawipa nawl a ngai i Bawipa a ṭih i Bawipa a zummi hna cu thluachuahnak an hmu hrimhrim ee. Bawipa nih sunparnak co ko seh. A donghnak tete ka van khan lai i kan caan a dih cang i David nangmah cu phong lak le ramlak ah tuu na cawnghnak in kan phawi kan thimi Israel siangpahrang ah kan chiah. Joseph nangmah cu Bawipa nawl nang aingmi na si i dingfel tein na um caah Egypt ram ah Prime Minister ah kan chiah. Cu a tuahtu cu kan Bawipa a si. Kum thum ka si ah ka pa nih a ka thihtak i ka pa muisam atu tiang ka thei lo. Hmatpung ṭin a rak neih ko lai nain ka nu nih a thlaumi si zeidak atu tiang ka pa a niam san zong zei bantuk a si zong ka thei lo. Ngakṭah fate ka si. Kum hra ka si tiang ah bawngbi chung no ṭha ṭhi ka ngei lo. Phanat lo in caw ek ka rut. Lai lei ahcun caw khi atu ahcun a si ti lai lo. Cu hlan ahcun bawlung kun ah caw khi rak chiah a si. January, February thla ah kum hra ka si tiang ah phanat lo in caw ek ka rut. Feheu hling lakah ha caw ka cong. Zuria khuapi in Zuria bawngbi chung no te kha an rak zuar le kan pale nih cun nan theih la a kir dih Zuria bawngbi chung nih cute cu an van zuar le ka duh tuk le ka nu ka cawk piak ka ti le ka nu nih Zuria bawngbi chung no te cu a ka cawk piak kho lo. Kan pu le kan pa hna nih ngakṭah khua-awng tong lo an ti. Cu bu ah te cun a rak ummi ka si. Ka pu le sinah Tonzang ah siang ka kai. Kalaymyo ah ka van i ṭhial. Tanghra kawn in sialam ah lo ah ka pe i 90 kum ah Thiang Thlarau he kan i tong. Cuticun CCOC ka kal i Malaysia in kan ngakchiat lio ah cep kan rak co le a hmai ah um hlah, a hmai ah na um ahcun meihol ah ai cang la kan ti. Zei ruang cun kan tuk la ti kha kan pale an rak phang la cu van kan van zoh cu vanlawng te mikhingaw te kan i hmuh i khi vanlawng kai hmuh khi kan ti. Kan hawipa nih hrokhrawl hlah, na hmuh hlan in ka hmuh cang, vuak kan i tim. A khu te khi a kal le minute 5 hrawng khi vanlawng a khu te khin a zun tein kan zaw. New Zealand ah ka kal i Denmark in Dubai kha nazi 8 9 kan kal. Dubai in Melbourne, Australia nazi 16 kan kal. Vanlawng kan i citmi hi a dihlak in UAE ta si i Arab Emirates ta a dihlak in dot hnih si. Cu cung ka cuan lio ah cun Bawipa nih ka nunnak ah bia ka chimmi cu Ka fa ngakṭah sifak santlai lo te na si i vanlawng nan ngakchiat lio cep nan cawh lio ti i na hmuhmi kha a khu te i a zun nan zawtmi kha atu hi nai cit cang hi an ka ti. Ka ṭap thluahmah, ka thinlung he kekkuai thluahmah, ka ṭap thluahmah. Bawipa, leidip lakin a ka cawisangtu cu nangmah na si. Phong lak le ram lakin a ka cawisangtu cu nangmah na si. Bawipa, kum hra ka si tiang phanat hmanh a ngei lomi, bawngbi chung nawm hmanh ṭha ṭhin a ngei lomi, ngakṭah fa, ṭio ka fa, ngakṭah fa, nihin ni ah cun nangmah nih na ka cawisan i New Zealand te hna, Australia te hna, Europe ram vialte, Canada te hna, US te hna, Bawipa keimah tangka pia khat lo tein hotel ṭha ṭha, angki ṭha ṭha, nazi ṭha ṭha, restaurant ṭha ṭha a ka eitertu cu Bawipa nangmah na si. Ka fanu le ka fapa Jordan tiva ah tipil a ka pektertu Bawipa nangmah na si ka ti i ka ṭap thluahmah, ka ṭap thluahmah. Ka fale hna, Bawipa nih a tuah khawh lomi zeihmanh um lo. Ṭiokap ngakṭah fa kum hra si tiang bawngbi chung no phanat hmanh a nei lomi pa tanghra ka ong i university zong ka kai lo. Bible siang zong Denmark ah kum khat hnih te kan kai. Kei ci ka degree hi diploma hrawnghrang te lawng si. B.Th hmanh ka phan lo. Cu pa cu nihin ni ah cun vawleicung hmun zakip ah a ka kalter i nihin ni hna ah cun hi ka duh tukmi Korea ram hna a ka phakter. Nikhat ni Japan ram ah a van ka phakter fawn lai. Cu vialte a tuahtu cu ahodah a si? Abraham Pathian si. Isak Pathian, David Pathian, Joseph Pathian, nan hmaika ah a dirmi ka Pathian si. Jesuh Khrih cu nizan le nihin zeitik hmanh ai thleng bal lomi si. Cucaah cun Korea ram ah hin nan hnabei dong sual lai u ci. Ruahchannak tampi um rih. Amah u tu cu pakhatnak ah Pathian chia tuah. Mathai a ngan paruk a hme 33 ah zeidang vialte nakin Pathian a pennak le a dinfelnak kha kawl u ti. A hme kul langa ah van i a zuangmi va khi zoh tuah hna u. Rian an ṭuan maw, lo an thlo maw, buk an i sak maw, sak hlah. Asanain aho nih dah khikhi va khi a cawm hna? Ramlak a ummi li le pangpar khi zoh tuah u, rian an ṭuan maw, la an khir maw, khirh hlah. Aho nih dah a cawm, aho nih dah khi pangpar khi a thuamh? Bawipa nan Pathian nih si khi. Solomon hmanh kha khatluk a rum nain khi pangpar dawhnak pakhat hmanh a ngeih ṭung lo. Zei ruangah dah thilpuan kong te hna ah, eidin kong te hna ah nan lungre a theih? Cu bantuk lungre theihnak cu zum lotu hna ah nih lungre an i theihpimi si. Zum lotu hna nih lungre an i theihpimi tuntuk khuasaknak eidin thilpuan kong te hna, rian kong te hna a si, siangkai kong te hna a si. Cucaah cun nannih cu tuntuk khuasaknak te hna, eidin thilpuan kong te hna, phundang thiam ahcun siangkainak te hna nan lungre thei hlah u. Asinain Pathian pennak le a dinfelnak kha pakhatnak ah kawl u law zeidang vialte Bawipa nih an pek hna lai. Hallelujah. Bawipa nawl nai ko hna usih. Bawipa nawl kan ngaih tikah cun Bawipa nih ṭuanvo a kan lak ko lai. Kan dihlak Bawipa nih thluachuahnak kan pek piak ko seh. Thla kan campiak ta hna lai i cukhawh cun kan chairman sinah ka pek ṭhan lai. Kan dihlak kan dir hna lai. Zaangfahnak tein nan kut te kha tein van dawn u la hin. A dam lomi hna, nu thi a ra kho lomi, thi a pit kho lomi, cun nau an ngei kho lomi, cun a lu a fakmi, a therhi fakmi pakhat khat nan si i nan i tongh khawh ahcun kut khat lei khan rak tawng te u law nan i tongh khawh lo ahcun a poi lo. Bawipa nih kan thlacamnak a kan leh i nau a ngei lomi nau tampi an ngei. Nu thi a ra kho lomi, a pit kho lomi tampi an thi pit an thi ra. Khuachia khuavang nih a tuahmi hna tampi an dam. Thlaruk chung lawng na dam cang la ti an timi hna zong vanmi nih operation an tuah hna i an dam cuahmah. Atu zong ah nan Khrihfabu ah Bawipa nih rian ṭuan duh thla kan campiak hna lai. Hallelujah Bawipa, na dawtnak hi a thuk na sang tuk, na vel hi a thuk na sang tuk. Hika ah CMC Khrihfabu kei na fapa zong na van ka phakter. Bawipa an ca hin tuahpiak khawhmi ka ngei lo. Sui le ngun chaw le va ka pe kho hna lai lo. Vawleicung fimthiamnak ka pe kho hna lai lo. Sihmanhsehlaw Bawipa, vawleicung hmun zakip ah va kal law, aw miphun vialte kha aw ka thawngṭha va chim hna law, a zaw a fakmi hna kha ka min in va damter hna law, khuachia khuavang a tuahmi hna kha ka min in va ṭhawl hna law, aw nau a ngei lomi thla va campiak hna, lungrethei le khuaruahhar i a ummi thla va campiak hna law, a zaw a fakmi vialte nih damnak an hmuh lai tiah nawl na ka pek bantukin hi ka hmun zongah Bawipa ka rak phan chaan i Bawipa caan char caan sunglawi na ka pek. Atu ah Bawipa a dam lomi vialte Jesuh na min ṭhawnnak in damnak ka pek hna. Aw nu nau a ngei kho lomi Jesuh na min ṭhawnnak in nau nau nei cang hna seh. Nu thi a ra kho lomi atu zan thawk in Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in an thi ra seh. Nu thi a pit kho lomi Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in an thi pit cang seh. A thahri fakmi, a lu fakmi, a keng fakmi, a paw fakmi, taksa dam lonak in a tlunmi vialte Jesuh na min ṭhawnnak in atu thawk in damnak hmu cang hna seh. Bawipa, hika ram ah tunthuk khuasaknak ah, siangkainak ah, aw tlunkalnak ah a phunphun ah lungrethei le khuaruahhar vansang i a ummi vialte aw Bawipa na sinah ka van ratpi hna. Sifak rethei vialte hna ka sin a ra u, dindaihnak kan pek hna lai na ti bantukin na sinin a rami vawleicung sui le ngun nih cawk khawh lomi hnangamnak le lunglawmhnak le daihnak van pe ko hna tiah Bawipa na sinah thla ka cam. Thiang Thlarau, nangmah nih na kan umpi tikah cun hnangamnak le lunglawmhnak in kan khat cang. Ṭihnak le phannak a um ti lo. Aw, dawtnak in kan khat i mah le mah iu khawhnak in kan khat cang. Bawipa, na fanu le na fapa hna, an nunnak ah rian ṭuan law Thlarau Thianghlim van umpi ko hna. An ngaihchiatnak, an lunglennak, khuaruahhar vansang i an aunak le an siṭhetnak, depression an ngahnak vialte chungin Jesuh na min ṭhawnnak in luatnak hmu ko hna seh. An siangkainak ah tlam van tlinter ko. An rianṭuannak ah tlam van tlinter ko. An catuahnak ah tlam van tlinter ko. Bawipa, van i a zuangmi vate zong aw rawl lo in ka chia hna lo i ramlak i a ummi pangpar zong aw thilpuan lo in ka chia hna lo. Cu vialte a tuahtu cu keimah ka si na ti. Aw zeidang vialte nakin ka duhnak, ka pennak le ka dinfelnak kawl u law zeidang vialte cu kan pek hna lai na ti bantukin Bawipa, hika ah na fanu na fapa a kut a dawn i a zawtnak ai tongmi vialte, ai tawngmi vialte atu zan lei thawk in na sin a rami hnangamnak, na sin a rami damnak le lunglawmhnak pe hna law Bawipa, leiba a ngeimi Jesuh Khrih na min ṭhawnnak in an leiba chamter ko hna. Bawipa, Abraham bantukin nihin ni ah na nawl a ngaimi si cang hna selaw, Joseph bantukin dinfelnak a kawlmi si hna selaw, David bantukin na thinlung neitu an duh bikmi cu nangmah hi si ko cang seh. Lianngannak le sunparnak vialte nangmah ta siseh. Khamhtu Jesuh min in thla ka cam ka Pathian. Amen. Kan ṭhu hna lai. Kan donghnak lei kan run panh cang i atu cu thluachuah thangṭhatnak kha kan zapi dir in kan run sa hna lai i kan pastor pa thluachuah peknak in kan caan kan run donghter te lai. Thluachuah a kan petu Pathian, a Fa Jesuh le Thiang Thlarau, vanrang toi le vancung khuami, Mi zakip nih thangṭhat u sih. Nihin Bawipa thawhṭhan ni sunglawi ah Biakinn thiang a ra i amah sinah thla a cam i a thangṭhat i thawngṭha bia a hrawmmi zumtu nan dihlak cungah a hmun zungzalmi kan Pa Pathian a kan dawtnak, kan Bawipa Jesuh Khrih a vel ngaih zaangfahnak le Thiang Thlarau umpi lamhruainak cu atu thawk in dong hin lo zungzal hmun camcin ko seh. Amen. Amen. Bawipa thluachuahnak pe ko seh.